Twg? Koj nyiam lub twg? Kuv tus tub hnub yug ces nws tuaj xaiv qhob noom hnub yug ntag na. Lub ko kiag mas tib lub ko xwb. Nqa hlo. Nws nyiam lub ko ces yuav kiag lub ko. Teb chaws no mas lawv yeej ua ntau ntau tom tab laj no ces koj tuaj nqa hlo xwb na. Hnav muab lub li ntaus, muab lub tus li ntaus. Qhob noom hnub yug rau kuv tus tub na. Kuv tus tub ces twb muaj 13 xyoos na. Thaj seb nws tus hluas nkauj puas pom. Hnub mam mus tos nws tus hluas nkauj tuaj nrog nws nyob yom. Koj puas kam? Kam los? Kam. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no ces peb tab tom noj mov. Sij hawm no peb lees li lees xwb ces peb noj mij ntxuag nqaij npua ci thiab hnyuv. Peb npaj noj mov no me ntsis ces tej zaum peb yuav ua kuv tus tub no hnub yug lawm, muaj 13 xyoos lawm. 13 xyoos yuav hnub yug lawm, me nyuam ces ib sij ib xyoos ib sij ib lub hnub yug lauj. Ib pliag ua hnub yug li cas mam tsom nej saib txuas mus ntxiv rau qhov tom ntej no na tsoom phooj ywg na. Haib kawg. Zem teeb lauj. Hnub no ces kuv tus tub hlob hnub yug na. 13 xyoos, 13 xyoos yog muab lej ib tso tom no ces 31 xyoos na. Muab tso 31 xyoos los. Rau lub phaj ko xwb puas zoo txiav mas? Zoo yog mas txiav. Nqa zoo, lub ko xwb ib pliag tsis tau noj thiab na. A li hu nkauj. Zoo siab koj hnub yug, zoo siab rau koj hnub yug, zoo siab rau koj hnub yug yug li. Zoo siab koj hnub yug yug li. Muab tig mas, muab tig li. Tig li ko thiaj yog qaij. Kuv tus tub muaj 13 xyoos hnub no na. 13 xyoos hnub no ces peb tshuab ib lub nyuag ncuav qab zib nrog rau peb haus ib taub xam paij. Ces rau qhov ntawd peb haus ib taub dej qab zib. Ces no yog peb nus muag na. Zoo zoo zoo. Nyob li ko xwb tau lawm. Tau pom lawm, pom lawm. Ntsia lawm, ntsia lawm. Ntsia ntawm no, ntsia ntawm no, ntsia ntawm no. Tab rawm, tshuab. Khoom plig, khoom plig, khoom plig, khoom plig, khoom plig. Luag luag, luag luag, luag luag seb koj tus hluas nkauj puas pom na. Koj yuav hais cas rau koj tus hluas nkauj? Koj hais cas rau koj tus hluas nkauj? Koj tias kuv muaj 13 xyoo lawm, koj ua tiag tos 5 xyoos ntxiv. Tos 5 xyoos ntxiv no na. Hais mas. Tsis tau hnov. Hais los. Tes khoom plig lawm, tes khoom plig lawm. Cov me nyuam no ces ib xyoos ib zaug, ib xyoos ib zaug ces thaum me mas lawv yuav ntau yam tab sis nim no lawv loj ces lawv xaiv yam khoom lawv nyiam tshaj plaws thiab yam lawv txaus siab xwb. Hais lus Hmoob mas peb thiaj paub mas. Hu, Yuli. Kuv paub yog dab tsi, kuv paub yog dab tsi. Koj paub yog dab tsi? Yog dab tsi? Me nyuam hnub yog me nyuam ntshaw tev tej nyuag khoom ua dog ua dig no ne. Tev khoom plig, tsam no mas tsis nco qab tshaib xav noj ncuav li lawm. Xav noj. Ua dab tsi thiab? Yog dab tsi thiab? Kaus lim. Kaus lim, Yub Lim los yog Kaus Lim lawm? Hais li cas? Txiav qhob noom los peb noj lauj. Txiav ncuav los peb noj. Muab cov khoom plig ko khaws mus cia. Muab cov hnab ko khaws pov tseg. Khaws koj cov khoom mus cia kom tas peb noj ncuav tso. Hla ncuav los peb noj tso. Pov tseg kiag cov ko na. No lawv loj mas lawv tsom cov ris tsho uas muaj npe hnav xwb peb cov me nyuam no. Ua tsaug los. Ua siab tshaj kuv. Ua tsaug. Kuv nug kuv tus tub los hais ua tsaug. Ua tsaug mas mloog lus. Ah, mais ça, c'est les cadeaux qu'elle a pris en plus, je crois. Hla ncuav los peb noj tso, yuav mus ua lwm yam lauj. Ua muab cov no nqa pov tseg tso me ntxhais. Khaws pob ntawm ko thiab ntawd koj pov tseg. Cov thaij duab peb. Cov thaij duab yus muab tus pas los. Nqa tus pas, nqa tus pas thaij duab los. Tus pas nyob ntawm nram qab, nqa tus pas los kuv mam li muab kho. Txiav ncuav los peb noj, noj ncuav qab zib tag ces kuv tus tub muaj kiag 13 xyoos na. 13 xyoos lauj. Faib kiag lub ncuav los rau peb noj lawm. Tom qab peb noj ncuav tag ces kuv tus tub muaj 13 xyoos lauj. Leej twg, kuv tus tub muaj 13 xyoos lawm. Yog leej twg muaj ntxhais ces npaj 5 xyoos saum no ntxiv na. 5 xyoos muaj 18 xyoo kiag xwb ces yog nws ok ces kuv yuav kiag poj niam rau nws li na. Kuv tus tub no na, vim rau qhov poj niam wb hnub nyoog laus zuj zus lawm ces xav kom cov me nyuam no muaj neej ua ntej yus muaj xeeb ntxwv ua ntej yus zov xeeb ntxwv ib ntus no na. Ces tus twg muaj ntxhais ces tos kuv tus tub kom hnav tsho xiav xiav no na, 5 lub xyoos ntxiv ces ok li na. Li no na, peb mam li sib ntsib dua, peb noj ncuav qab zib lawm. Muaj dab tsi mam li ntsib nej sawv daws dua na. Nej yuav haus hwj no los haus khob no xwb na? Haus hwj, tho lub los. Koj niam los tho koj niam. Txawj kawg mas, tev tev ces ntswj ntswj. Tev tev hwj ces ntswj ntswj rau peb haus. Haus hwj no ntxuag ncuav qab zib thiaj qab. Peb noj ncuav ib tsoom peb na. Peb cov niam txiv tub nyob tsev ces tab tom kuv tus tub muaj hnub nyoog 13 xyoos ces yuav ib nyuag qho khoom plig ib lub nyuag ncuav qab zib los tshuab rau nws. Cov me nyuam no lawv tshuab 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 hnub nyoog txog lawv muaj 18 xyoo kiag ces lawv tsis nco qab txog lawv hnub nyoog na. Thaum ntawd lawv nco txog lawv tus kaum pij tus kaum pees. Ua, kuv tus niam txiv qhwb no mas plhub. Hliv kiag hwj khwb los ib khob los kuv mus tej sob. Hliv kiag, hliv kiag, cov peb haus dej nag hmo. Hliv los kiag. Rau nab kuab rau. Nab kuab ces. Je voulais soit lui à mon anniversaire de l'année dernière ou soit le dernier. J'ai pris celui d'en bas. 13 xyoo xwb txij nkaus kuv, 11 xyoo li loj heev. Tshuav peb tsib xyoos ntxiv rau loj. Koj mam loj tshaj kuv thiab. Loj tshaj peb. No peb ntsib dua kuv tus niam tsev hli kiag khob no los kuv ho qab kawg. Sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb noj ncuav qab zib haus dej qab zib ntxuag tib si ces zoo siab kuv tus tub muaj 13 xyoo lawm. Sib yuav lig xwb na, yog sib yuav ntxov mas ntshe poj niam wb twb muaj xeeb ntxwv na. Mam ntsib nej sawv daws dua ib tsoom phooj ywg na.